Bizim küçücük ağaçlardı sultanım, incirlerimiz. Bunları yatırıyorlar. Sizde çok büyük ağaçları. Yatırıyorlar. Nereye böyle? Yatırıyorlar sonra kapatıyor toprakla. Gömüyorlar toprakla. هذا bir şey var. Neydi? بلاستيك؟ لا تراب. التراب. هذا يعني وقت صار كلامه gömerler evet. فتح التراب وهذا طلع بحث من تحته. ما شاء الله. شوف ولسه. Rengi gelmiş ya. Sultanım bu bizim incirlerimiz çok küçük ama lezzetli. Türkiye'de gördük büyük Böyle bile tadı var. incirler. Evet. Abi pişmemiş bu ama. Ama böyle bile tadı var. Maşallah. Hakikaten. فصة دي. فصة. ولا فصة؟ لا برسيم. البرسيم صرنا مصريين. فصة بس سوري. قصة لا. هذا mezarlıklar şeyler. Evet. Köyün mezarlığı. Adam gene onun üstüne bile resmini koymuş. Bu Sovyet'in şeyinden. Ne diyorlar onu? Testirin. Bizde de var o. diyorlar mı? Bize de koyuyorlar. Adı Mustafa Sultanım. يعني حول الى Bunlar